Teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan berbagi ya, gimana cara menyembuhkan batuk dengan obat tradisional ya. Yang tentunya ini sudah saya tes sendiri ya, sangat manjur ternyata ya, dengan izin Allah. Semoga sembuh ya batuknya dengan cara ini ya. Di kampung banyak nih ya, namanya lengkuas atau laos ya. Oke ya, langsung aja kita ini ya. Ini ya teman-teman, ini pohon lengkuas ya, namanya ya laos atau lengkuas. Oke, ini kita ambil sarinya ya, kita potong yang muda atau ini ya. Bisa sore hari, malamnya kita ambil ya, sekitar 3-4 jam, atau malam paginya baru ambil juga boleh ya. Ini ada berapa, 3 potong, ada 2 ya, kita potong saja ya, kita potong. Ini dekat kan, nampak dekat ini ya, kita potong nih ya. Nah ini ya, lalu bisa 3 potong, 2 potong ya, bebas ya, karena sedikit nih dapatnya. Lalu kita ikat ya. Ini sangat manjur ya untuk obat batuk yang ini ya, yang nggak sembuh-sembuh, sangat manjur nih ya. Ya. Lalu ini kita ini ya, pakai batu atau diikat gini ya, biar agak melengkung dari ke bawah ya. Biar netes deh ya. Ya. Oke, nanti ini udah kita ambil, dia akan ada seperempat gelas gitu ya, seperempat gelas itu langsung kita minum saja ya. Insya Allah batuknya sembuh ya, sangat manjur ini ya, turun temurun nih ya, sudah saya tes sendiri, berhasil ya. Oke, itulah ya, sekian dan terima kasih ya. Semoga obat ini, yang punya ini, bisa membantu Anda semua ya, yang menontonnya nanti ya. Oke, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.